Belanja bahan-bahan es yang sudah habis. Hai warga, mari temani beta untuk belanja bahan-bahan es yang sudah habis. Beta belanjanya langsung di Planet, guys. Planet swalayan ya, guys, bukan di luar angkasa. Oke, guys, di sini beta beli agar-agar atau jeli. Alhamdulillah, hari ini es teler habis total. Jadi di sini beta akan belanja semua perlengkapan yang sudah habis. Banyak yang seng terekam, lanjut aja pembayaran di kasir, guys. Ada yang bertanya kalau video di tempat umum itu gimana? Seng malu? Oke, guys, jadi konten kreator itu harus buang rasa malu ya, guys, apalagi ambil video di tempat umum. Oke, guys, lanjut aja di video. Ini beta langsung ke pasar belanja bahan-bahan bubur untuk besok. Dan ini beta sudah jalan pulang, tapi sebelum pulang beta mampir di rumah teman. Nah, alhamdulillah dikasih rejeki lagi sama teman mangga. Ini mangga dari Kisar, guys. Apa di Kisar lagi musim mangga ya, guys? Soalnya waktu pengambilan mangga di pelabuhan banyak sekali mangga itu dari Kisar. Oke, guys, beta singkat. Ini pada malam hari MTQ-nya. Sudah sekitar jam 11 malam, mari kita tutup saja, guys. Alhamdulillah, hari ini es teler, es labubu, semua habis. Makasih banyak hari ini yang sudah borong. Oke, guys, lanjut di video. Ini beta mau beres-beres, mau pulang. Bukan bocil namanya kalau tukang ganggu seperti ini, guys. Oke, guys, itu saja video dari beta. Jangan lupa bersyukur. Bye-bye.